oho de misionero la África-pe ha okorre ha'e yvýrupi la umi tribu africana-kuéra apytépe che osẽmi chupe entre siete che umi caníbal che ho'úva humano ro'o. Ha apuntapaite cheke la ilanza he'i chupe muerte o poronga he'i chupe. La muerte oikuaa mba'éva la poronga ndoikuaái. Poronga, poronga he'i. Jaha che a los siete años. Péa chupe hikuái che opoi jey chugui. Nde tavy, nde sárro opyta chupe. Oho che oguata arãitéma oho che peteĩ un kilómetro ha osẽ jeýma che otro grupo. Muerte o poronga he'i jeýma che hikuái. Ndirakóre che he'i che. Mba'e japóta che poronga mba'e poronga he'i. Entre cinco che chigua jey che hikuái. Ovéicha oho che otyhántema che osẽ jey che otro grupo che muerte o poronga he'i jeýma che. Ndirakóre. Bueno, muerte, muerte nomás ya, muerte, muerte, muerte. Poíma aguantaba poronga. Bueno, pero primero poronga, he'i jey che hikuái. Ndaikurai voi che, ndojesalvamo'ãi.